Сывӕллӕтты технопарк Кванториумы абон ӕппӕтадӕмон проекты фӕлгӕты кусын райдыдта сӕрмагонд скъола «Зонд», зӕгъгӕ. Дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ 12 азӕй 35 азгон кӕуыл цӕуы, уыцы архайджытӕ кусдзысты туризмы къабазы райрӕзтыл. Сӕ бон уыдзӕн ныффыссын алыхуызон проекттӕ. Сӕ хуыздӕртӕ рухс фендзысты. Куыд ацыд проектон скъолайы фыццаг бон ӕмӕ цавӕр уыдзӕн ахуырадон программӕ? Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта Ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Проектон скъола зонды архайджыты нымӕц дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр у. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны раззагдӕртӕ цӕттӕ сты сӕ проекттӕ ныффыссынмӕ. Уазджыты хсӕн ма ис Франци ӕмӕ Египетӕй архайджытӕ дӕр. Туризмы райрӕзтыл ам алчидӕр у разы. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, кӕд ӕмӕ фыццаг хатт арӕзт цӕуы ахӕм сӕрдыгон лагерь, уӕддӕр ын ис рӕсугъд фидӕн. Ауӕхӕн проектный скъола фиццаг хатт байгон кодта нӕ республикӕ, уой туххӕй ма рамулдтан грант «Федеральная поддержка», грантовая поддержка проекты будущего. Сувӕллӕнттӕ сӕбӕл косдзӕнцӕ в области туризма нӕ республикӕйӕн, цӕмӕй банхус кӕнӕн нӕ бон чи ӕй, уомӕй в области туризма, цӕмӕй ӕркӕсӕн, кӕци рауӕн гъӕуй цӕхӕн анхос бакӕнун, кӕци ра ес уӕхӕн вопростӕ ма на Мӕскутӕ ка уонӕн уони восстановить кӕнун, фӕсӕ рӕсугъддӕр кӕнун гъӕуй, цӕмӕй сӕмӕ туристтӕ кӕсунмӕ цӕуонцӕ, уой туххӕй. Сӕрдыгон скъолайы архайджытӕ адих кӕндзысты аст къордыл информацион технологитӕ, ӕнӕпилотон тӕхӕн аппараттӕ, промышленнон дизайн ӕмӕ робототехникӕ, хай-тек, биотехнологи ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллӕтты ныййарджытӕн кванториумы мидӕг экскурси саразын нӕ фӕзивӕг кодта йӕ хицау Алексей Котец. Уазджытӕн радзырдта, куыд кусы ацы ахуырадон бӕстыхай, сывӕллӕтты гӕнӕнтӕ цавӕр сты. Два или три лучших проекта, они будут участвовать, будут... Хуыздӕр проекттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рухс фендзысты. Арвитдзыстӕм сӕ ӕппӕтуӕрӕсеон кейс-чемпионатмӕ. Нӕ партнертимӕ дӕр дарддӕр ӕмгуыст кӕндзыстӕм. Сывӕллӕтты хуыздӕр проекттӕм фӕкӕсдзысты. Проектон скъолайӕн ма ис партнертӕ дӕр, зӕгъӕм, информацион агентад Осетия Ньюс. Сӕ фӕнд у, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы уазджытӕн арӕзт ӕрцӕуа мобилон уӕлӕфтуан. Уый фӕрцы туристтӕн ӕнцондӕр уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы рӕсугъддӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр бынӕтты тыххӕй раст ӕмӕ пайда информаци базонын. Уӕлӕфтуан та хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл. Уӕдӕ архайджытӕн ма фӕзындзӕн фадат хӕлд мӕсгуытӕ сног кӕнынӕн ӕххуыс чи фӕуа, ахӕм проект ӕрхъуыды кӕнын. Сывӕллӕттӕ кӕд бирӕ сты, уӕддӕр сӕ алчи ӕрбацыд йӕхи ног проектон хъуыды равдисынмӕ. Бирӕ ног ӕмбӕлттӕм фӕзындис. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди Кванториумы. Ма хъавӕм саразынмӕ ног проект. Кӕсылт уымӕй райдайдзыстӕм кусын. Хъавӕм Кванториумы алыварс исты проект саразын. Ӕз ардӕм ӕрбастӕн, мӕнӕ фыццаг бон у. Ӕрбасты ардӕм квадрокоптертӕ сахуыр аразын, ме мбӕлтт, ног ӕмбӕлттӕ ссарын. Дыууӕ къуырийы дӕргъы архайджытӕн араздзысты алыхуызон цымыдисаг семинартӕ ӕмӕ ахуыртӕ. Технопарк Кванториум-ы специалисттӕ сын ӕххуыс кӕнынмӕ алкӕддӕр сты цӕттӕ. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.